sidadaun akompaña hela atu hato'o lia-tuan, atu informa ba ita-boot sira katak Primeiru-Ministru mai vizita ofisiál iha munisípiu Lautém. Vizita ida-ne'e hakarak atu haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima kada munisípiu nian. Hanesan ita hotu hatene katak tuir planu nonu governu nian, sei realiza eleisaun, desentralizasaun podér lokál iha 2027. Nune'e antes to'o iha ne'ebá, Primeiru-Ministru la'o ba munisípiu sira hodi haree kondisaun mínimu kada munisípiu nian, hakarak hatene kada munisípiu sira prontu ona hakat ba desentralizasaun podér lokál ne'e ka lae. Nune'e maluk sira, ita hotu hatene katak objetivu husi podér lokál ne'e maka desentraliza ligasaun podér lokál, mak sei rezolve difikuldade hotu-hotu povu enfrenta iha munisípiu sira. Nune'e maluk sira, atu informa ita-boot sira katak atu hatene informasaun klaru kona-ba husi vizita ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña diskursu husi Primeiru-Ministru nian. Muito bom, irmãos. Muito bom, irmãos. E escala. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, nove, 10. Governu lokál entrega mai munisípiu Lautém, imi sei halo sasán ne'e la'o tuir regras ne'ebé iha. Imi-nia servisu la'ós atu manán osan. Agora, tau iha uluk, imi servisu ba Lautém, ba povu Lautém. Ne'e duni, koordenasaun importante tebetebes. Hodi ba malu. Liga de'it, ha'u matenek ne'e, ha'u matenek ne'ebá. Hodi ba malu. Ajuda malu. Tanba klube ida bele iha jogadór ne'ebé servisu nu'udar ekipa. Ajuda malu. Ida fali nesesita formasaun asisténsia téknika ba estrutura autoridade munisipál, formasaun espesializada, husi finansas, simu. Presiza aprende liu, sé ba finansas, i buka reúne, ko'alia ba malu, iha difikuldade ne'e, difikuldade ne'ebá, para bele ajuda. Prepara an atu sai governu, ne'e. Governu lokál iha munisípiu. Hatene lei, hatene kere. Ultimamente, Prezidente, Parlamentu, Governu i Justisa, povu ne'ebé la to'o iha ne'ebá. La tene, la tene ke, ne'ebé ne'e, ita masi maka kuku ita-nia rai.